Nos a manda un punto, un lista di puntonan prome, diferente departamento di gobierno unda nos ta haci hopi, ban bisa, comunicacion y nos mester nan asistencia pa nos rond af, por ehempel, e transferencia di propiedad, etc. Nos a trece dilanti, nos tin un vergrijzing, nos tin un departamentonan cu ainda mester bira mas digitalisa, gobierno en general. Nos tin hopi puntonan cu nos a trece dilanti y nos kier asisti gobierno pa mehora e parti ey, pa, ban bisa, baha e vertragingnan, etc., pa nos por brinda clientenan y comunidad di Aruba un mihor servicio. DIP ta un bottleneck? Si, nos tur sa, mi ta kere esey henter Aruba sa e problemanan di DIP, no tin cu bay den esey, ban bisa, mucho mucho excesivo, pero sigur, esey ta un di nan cu nos a trece dilanti, diferente puntonan cu nos ta preocupa di nan, pero nos kier wak un mehoracion y nos tin idea, dus nos ta apela riba gobierno pa no djis scucha notariaat awo, pero tambe going forward pa haci uso di expertise cu nan pa bin cu plannan, pero tambe pa ehecuta nan. Nos tur a expresa esey e frustracion cu, ja, cada biaha bo ta sinti cu un gobierno nobo, pero despues bo no ta wak e cambionan fundamental cuminsa tuma luga pa e, ja, tur e procesonan bay, ban bisa, cana miho. Dus esey ta un di puntonan grandi cu nos a, ja, discuti awe. Con lihe ta kere por mira e cambionan aki? Bon, wak, cada gobierno mester tin un tiki tempo pa, ja, cuminsa y haya nan, ban bisa, nan speed, pero nos ta verwacht toch wel, het zag het sector een hopi critico pa Aruba, dus nos ta verwacht wel cu nan ta haya atencion, debido atencion mesora. Nos no por laga un DIP sigui manera e tabata e ultimo decadanan. Echt mester bin cambionan fundamental y no ta notariaat so cu ta sinti esey, hasta DIP mes, e empleadonan nan tambe kier brinda mihor servicio. Nan bo ta wak un toch wel un motivacion y den tambe pa mane haal in tur e achterstand, etc. Dus mi ta kere tin hopi animo den diferente sectornan y den e departamento tambe, spera pa nos por mehora esey. Nos tin comun cu Orde van Advocaten, cu nos tambe tin un ley bieu, nan ta haya hopi dolor pa un ley di 1959, pero nos dolor ta mas grandi, nos dolor ta di un ley di 1869. Nos ta unico seis notaris na Aruba cu no tin hoger beroep, ora tin casonan den corte cu nos, y tur leynan di tur notarisnan den Reino si tin hoger beroep y no canta ni un gayo. Tambe nos a bisa gobierno cu nos no ta bin pa trece placa of pa pia placa, nos tin pa trece placa. Gobierno tin hopi placa benta riba caya, gobierno por agilisa e procedura. Nos ta depende di instancianan manera Kadaster, DIP, DIMP y otronan pa trece placa den caha di gobierno. No ta notarisnan tin economia di Aruba secuestra, ta e departamentonan di gobierno cu tin cu wordo agilisa tin economia di Aruba secuestra. Si, tambe cu tin espacio pa mas notaris? Bo bin cu cuanto notaris cu bo kier, pero tanto cu gobierno tin su portanan cera, ningun pomp di gasolin, no ta bende gasolin si bo no importa gasolin. Yeah. Pero tin interes den hoben? Tin interes, tin interes. Hopi nan ta studia. Nos tin Moises da Costa na Corsou, cu ta un universidad caribense, cu ta dunando opleiding. Nos ta stimulando e Universidad di Aruba pa bay Corsou of bay Hulanda pa termina nan estudio di notariaat. Sigur cu si, esey ta un adelanto cu no tabatin den ningun di nos tempo. Actualmente, kico e hobennan aki ta haci ora nan caba di studia? Hopi biaha nan ta jurista, nan ta meester in Arubaans recht, pero nan no ta candidaat notaris. Anto ta bon pa bay Corsou si bo keda mas cerca di cas, of pa bay Hulanda si bo kier un diploma hulandes. Ja. Cuanto candidaat notaris kisas tin mas o menos? Awokinan, mi ta kere zeggen een cijfer, entre 4 y 7 na Aruba, y nos ta stimula pa bin mas. Esey naturalmente ta importante pa tambe di Claro, pa calidad y pa servicio.